Arestado ang tulong persona matapos na maaktuhan ang ginigibong iligal na pagputol ng mga puning kahoy sa Baclayon, Bakakay, Albay, Lunes, Marso 20. Sigun kay Police Major Erwin Billen, hepe kang Bakakay Municipal Police Station, kan mai-report sa indang insidente. Tulos ninda ining biniripika asin naaktuhan ang nangyayaring iligal logging. Na-recover sa posisyon kan mga sospek ang saro asin bakong restradong chainsaw, 24 pidaso ning pinutol na coco lumber, asin sarong galon ning gasolina. Ipa-verify ko sa chainsaw if there is a document, permit to cut, and permit to yung license ng chainsaw. Wala man silang naipakita na document. Accordingly, sir, sinugo lang sinda by a person, dahil pa na-determine kung sino. Kasi may sinasabi silang pangalan, we have to determine pa kung sino yon. And yun lang daw ang nagpatis-tis ng kahoy. Kasong pagbalgar sa Akta Republika 10593 o Coconut Preservation Act of 1995, asin pagbalgar sa Akta Republika 9175 o Chainsaw Act of 2002, ang kakampaong kang mga daipa pinangaranan ng mga sospek. Stricto po kita, kaya ang advice ko po sa mga taga-Bakakay na kung kayo po ay magpuputol ng kahoy, dapat meron po kayong mga pertinent documents, meron kayong permit. Kasi according po sa satuyang batas, na pagputol po ng kahoy na walang dokumento is a violation po sa satuyang batas. Asigurasyon kan PNP, daisin da mauntok sa pagdakop sa mga persona na padakos na nagsasagibo ng illegal logging. Apwera kaya sa pagmantinir kang pasi orden sa banwaan, saro pa sa pigbubusol kang hepatura, ang pagmantinir ning mabaskog na rekursos naturales. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal